Murdah, Nanang. Tutugang palinggihé, Nang. Masalah maagama, masalah sampradaya, doréné nitung to. Pang énggalan pragat tanggung jawab Nanangé. Beneh. Nanang jani dot pesan lakar nuturin Nani unduk-unduk maagama ané madan beneh cara adat iraga di Bali. To ba sangkan satondén Nanang nuturang to. Jani palinggih malu tutung pang sing nungkak. Pang nawang masih waké nyén ané malinggih, ada koné ngraosang madan taksu ring sajeroning natah. Nah, kénkén sujatin to, Nang? Taksu natah to, to masih madan palinggih wewidian adané to. Ané madan palinggih wewidian, palinggih to katangiang sangkaning pangajap, tetuek ané malén-lénan beneh. Mun yén taksu natah to kénkén ciriné, Nang? Yén taksu di natah, malénan ngajak taksu di sanggah. Apa léné to? Yén taksu di sanggah, masaka lelima, di tengah misi saka pandan buin abesik magantung. Kéto yén cirin taksu, palinggih taksu di sanggah, beneh. Yén di natah, tuah papat ada adegana utawi sakané to. Kéto, Nang, kéto. Men tujuané naké nangiang taksu di natah, ajin ba ada taksu di sanggah. Kénkén sebenarné tujuané to, Nang? Yén cara Nanang, manut raos nak lingsir, manut raos Ida Betara Nabé, Ida Betara Nabé Nanang. Kénkén, Nang, kéné. Ané malu taén Nanang mapinunas ring linggih Ida Betara Nabé, Ratu Uganto Ida nu maraga Pranda. Men sangkal Nanang ngraosang Betara, wiréh Ida suba lebar, suba amur ring acintya. Oh, Betara Nabé Nanang, beneh. Kénkén lané Nanang to? Kéné. Nanang kema mai matinangang raga, mapinunas matakon. Kénkén Nanang matakon? Kéné unduké lané to. Nanang boya dadi dalang nunas ring Ida Betara Nabé, ajah-ajah unduk pawayangan, ajah-ajah unduk darma pawayangan. Begitu lantas, jeg makelo ba Nanang dadi dalang, sing laku-laku, sing ada nak ngangwang, sing ada nak ngangwang. Begitu, kéné lantas Nanang, apa ya ada pelih mirip pajalané, yén mula kabisan ya mirip tuara ngelah, sangkal sing ja ada nak ngangwang. Kéto keneh Nanang beneh. Begitu lantas, kema mai Nanang mapinunas, ngalih paranormal ya masih, ngalih balian ya masih, tuah besik pinunas Nanang Duganto. Kénkén pinunas Nanang? Nawegang Ratu Jero Balian, titiang sampun kraosang dados dalang, duaning titiang sampun mapinunas, nunas pawintenan wayang, nunas pawintenan dalang titiang. Sakémaon jeg sampun makelo sajan tiang dadi dalang, tan ja ada nak ngalih dija ya pelih tiang niki. Kéto Nanang mapinunas, beneh. Dija Nanang mapinunas to liu paranormal, termasuk paranormal Bali ané kaloktah di Jawa ba katunasin Nanang. Ada paranormal uling Negara, ada balian masih uling Karangasem, ada masih paranormal uling di Tabanan, di Buleleng, orang bonyang tunasin Nanang. Begitu kénkén jawabné, pamuputné kesimpulané abesik jawabné to. Kénkén jeg sing koné nangiang taksun dalang di natah Nanangé. Oh, kéto Nang, beneh. Ulian sing ada taksu koné di natah kasangkan sing nyak kalaku Nanang dadi dalang, beneh kéto manut raos paranormal, manut raos balian-balian, nak wikan-wikan sané tunasin Nanang. Begitu lantas, menyat lantas Nanang. Yah sajan. Amoné ba rasa limang tiban dadi dalang, sing ngelah palinggih taksun dalang. Nyat lantas Nanang lakar nangiang taksun dalang. Dinatahé beneh. Begitu lantas, satondén Nanang lakar nangiang taksun dalang, mapinunas Nanang ring Ida Betara Nabe, ring Ida Pranda Nabe beneh. Mun kénkén pawecanan Ida, Nang? Kéné pawecanan Ida. Ning, nak mula saja to. Yén cening lakar dadi dalang, mula patut nangiang taksun dalang. Pang nyak kataksun pajalan ceningé ngwayang. Kéto Ida Betara Nabe beneh. Begitu lantas, inggih nika sampun tu, mapidabdab titiang jagi pacang nangiang taksun dalang mangkin ring galah napi becik, ring dina napi sané becik, kéto Nanang matur. Begitu lantas, nén malu ning nén. Sawiréh cening lakar nangiang taksun dalang, pastikayang malu cening ada sentana manipuan pang nyak majalan nuutin pajalan ceningé, kanti kacucu, kumpi makejang, katurunan nani ceningé makejang, pang nyidang nyalanin cara pajalan ceningé. Dadi dalang beneh. Yén sing yén ada lakar nyalanin swadarman ceningé jani, uju-uju lantas cening lakar nangiang taksun dalang, doyan lakar gedé pangrubédan to. Kéto pawecanan Ida beneh. Begitu lantas, sing Nanang bani muuk, sawiréh kondén pasti masih nani pianak Nanang kar nyak majalan, matuhin cara Nanang, manipuan masih ada cucu nyén saget kar nyak matuhin pajalan Nanang né. Kéto, kéto angkan sing Nanang nangiang taksun dalang di sajeroning pekarangan. Begitu kénkén lantas pinunas kén Ida Betara Nabe, Nang, kéné. Ratu Pranda, duaning sapunika kaditél Palungguh Singgih Pranda, sapunapi antuk titiang mamargi mangkin timpal-timpal titiang sané sampun kaloktah dados dalang, sebagian besar punika madué taksun dalang. Man mangkin titiang yén pradétan kalugra punika nangiang taksun dalang, sapunapi dados pamargin titiangé? Kéto Nanang matur beneh. Kénkén pawecanan Ida, Nang, kéné. Ning, bapa sing ja mabaya lakar cening teleb ngamargiang darma pawayangan, nyalanang swadarman cening dadi dalang, kuala ingetang abesik, preti sentanané manipuan, pang tetep ngajegang, nglestariang geginan ceningé dadi dalang. Kéto pawecanan Ida beneh. Begitu lantas, né ba Nanang berpikir lantas. Sawiréh nani anggon Nanang pianak, ba seken nyén nani kar nyak majalan, patuh cara pajalan Nanangé. Kéto, kéto. Sajeroning to mawecana Ida Betara Nabe, kénkén pawecanan Ida, Nang? Kéné, da mamaksa ning, nak makejang ada wét, ada waktu, ada pawanengana, apa buin lantas reraman ceningé dadi balian. Reraman ceningé sinah suba nak nuntun taksun balian di natah ceningé. Yén cara raos janiné sing nyidang lakar ngubuh singa, ngubuh macan dadiang besik dalam satu kandang. Kénkén maksudné to, Nang? Maksud Ida Betara Nabe, yén cening dadi dalang, waluya singa. Balian itu waluya macan. Jani dalam satu karang lantas apa buin reraman ceningé balian. Cening dadi dalang, lakar idup maka dadua sing mungkin. Kéto pawecanan Ida beneh, kelan kangguang Nanang ngalah, sawiréh kak kinu majalan, nu nah raosanga balian dini di désa, nah kagugu di sajeroning guminé dini, anggona nunas tamba, jalana nunas sesuluh tekén nyama braya dini, kelan kangguang Nanang ngalah. Sing nangiang taksun dalang beneh, pang sing koné miyegan singa kalawan macan. Toyan ada né kalah besik-besik beneh. Péh, kéto taksun-taksun di natahé. Nah, né sangkan yén pét jani nyaman-nyaman cai, Ida dané sareng sami menawi ta wénten madué palinggih taksu ring natah, menawi ta lingsir-lingsiré dumun, saget wénten sané ngamarginin utawi ngamargiang geginan dalang utawi balian. Yén lénan kén geginan ento, geginan pamaculan, geginan dagang, geginan pegawé apa luiré suba ada di sanggah. Sangkan di natah yén ada taksu, pastika suba ada geginan ané malu lingsiré, pakaryan lelingsiré malu, gegaén lelingsiré malu to, yén sing dadi balian, pasti dadi dalang. Kéto nang kéto. Kuala ada masih raos di margané ané dinggeh Nanang, yén nyalaning swadarmaning undagi, sangging-sangging masih Nang Hyang Taksu di tengahé. Yén nyalaning geginan pamangku utawi pinandita masih ada ané Nang Hyang Taksu. Kéto nang kéto ané dingeh. Men suba kéto lantas, né sangkan Nanang, yén nyén malinggih di taksuné to, pastika tunasang takonang ké lingsir-lingsiré malu, ané maraga pekak nyén saget éling nu, I Dadong saget éling nu, nyén kayat di taksuné ditu. Pang da pelih ban ngraosang, yén pét ngayat Ida Betara Sang Hyang Aswina Déwa, utawi ayat Ida Betara Sang Hyang Buddha Kecapi, utawi déwaning balian, pastika Ida lingsir malu taén dadi balian. Kéto, kéto. Yén pét sané kayat Ida, Ida Betara Sang Hyang Siwa Manik Dalang, utawi Ida Dalang Samirana, utawi Ida Dalang Anteban, Dalang Jaruman, Dalang Sampurna, utawi ada masih kraosang Ida Sang Hyang Mareka, ada masih kraosang Ida Betara Ratu Madé, to pastika lingsiré dadi dalang. Kéto, kéto. Sawiréh geginan taksuné to ané kraosang panca taksu. Ané madan panca taksu lelima to, kekuatan Ida Sang Hyang Widi ané ngencelin i manusa. Taksu napa to, Nang? Ada kraosang taksu Manik Astagina. Yén taksu Manik Astagina, pastika geginan lingsiré malu dadi undagi, dadi sangging. Yén taksu apa ada, bén? Ada kraosang taksu Manik Dalang. Yén kéto pasti dadi dalang lingsiré beneh. Ada kraosang taksu Dibya. Ané madan taksu Dibya, pastika dadi balian. Ada masih kraosang taksu Manik Terus, ada kraosang taksu Manik Ider Buana. Yén taksu Manik Ider Buana, yén taksu Manik Ider Buana dadi pragina lané lingsiré malu. Kéto, kéto. Kéto kraosang yén raosang Sang Hyang Panca Taksu. Sang Hyang Panca Taksuné to, Sang Hyang Taksu Manik Terus, Taksu Manik Astagina, Sang Hyang Taksu Dibya, Sang Hyang Taksu Manik Dalang, Sang Hyang Taksu Manik Ider Buana to kraosang Sang Hyang Panca Taksu beneh. Saliwat tekéning totona suba ada di sanggah malinggih maraga taksu. Kéto, kéto. Klan ada di natah sanggah taksu, to taksuné lelima silih sinunggil ané patut ayat ditu. Sangkan perlu tunasang kén I Dadong, kén I Pekak, yén pét I Kumpi saget nu, to tunasin pang beneh ban ngayat ring palinggih taksu di natah. Kéto nang kéto. Kéto montokin malunin kayangné tutugang pelang.